Segundu Komandante PNTL Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno hateten, bainhira akontese asidente tráfegu iha Bairru Cruz, Suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, foin lalais ne'e, pesoál balun husi autoridade RAEOA halo difamasaun hasoru PNTL. Kazu ne'e momentu be ita bele dehan katak ne'e liga ba ho prosesaun Nossa Senhora, liga ho kazu be prosesaun Nossa Senhora ne'e momentu be sarani sira lori be Na'in Feto hale'u iha Oekusi laran ne'e. Momentu ne'e akontese uitoan iha be uitoan kraik ne'ebá. Fatin ne'ebé ne'e iha Cruz boot ne'e, fatin Cruz ne'e. Ne'ebé komu be ita-nia autoridade sira, autoridade RAEOA ninia ho ninia ekipa sira atu ultrapasa. Komu haree ita-nia movimentu sarani sira akompaña ita-nia Na'in Feto ne'e komu taka dalan barak, entaun sira labele liu, entaun momentu ne'e kala señór PA, señór prezidente autoridade ho ninia kareta mai uluk, para atu sira halo negosiasaun ho ita-nia membrus tránzitu sira. Entaun momentu PA mai akompaña, PA tun husi kareta husu dehan katak mais ou menus oinsá ami bele liu ka lae. Entaun momentu ne'e kala komu ema komunidade sira barak, entaun be polísia sira dehan katak se bele ka señór prezidente bele aguenta uitoan, tanba ita-nia prosesaun sei la'o hela. Entaun maka ne'e. Entaun kareta ida ka rua ka tolu husi kotuk mai, entaun mai sasuru velosidade ne'ebé ke maka'as. Entaun ke sira balun hasai tan liafuan ida ke la merese para atu hasai dehan labele. Lae, ami halo duni atendimentu, mas maka ne'e problema ne'e ita bele dehan katak ninia solusaun finál ne'e seidauk iha. Tanba momentu ha'u la iha. Nia prosesu agora maka ne'e, ha'u-nia komandante distritu rasik, dehan katak kazu ne'e nia hakarak tenke lori ba aprezenta tribunál. Kazu ida tanba dehan dehan katak be halo difamasaun ba PNTL. Ida-ne'e mak ha'u-nia primeiru komandante, nu'udar komandante distritu, nia ladún satisfás ho liafuan sira-ne'e. Entaun kazu ne'e komandante hakarak dehan katak só tribunál mak bele deside. Autoridade PNTL ne'e esplika, kazu ne'e akontese wainhira sarani hamutuk ho padre no madre sira tuir hela prosesaun ba Ilhas Na'in Feto iha bairru refere, teki-teki autoridade RAEOA sira ne'ebé uza kareta estadu ho velosidade maka'as hakarak ultrapasa prosesaun. Tan ne'e PNTL ne'ebé halo hela seguransa ba prosesaun, halo kedas atuasaun no ikus kareta tolu ne'ebé tuir prezidente autoridade RAEOA ho velosidade maka'as konsege xoke husi kotuk. Tuir Nicolau, prosesu ba kazu ne'e sei la'o hela no sei to'o tribunál, tanba pesoál autoridade RAEOA balun halo difamasaun hasoru PNTL. Depois sira hasai tan liafuan rua mak ne'e. Ida dehan sira halo difamasaun ba polísia, ida sira ko'alia dehan fali dehan be husi parte igreja lori fali be hulan Na'in Feto halo keliling tiha be, hale'u tiha be Oekusi laran para hodi buka osan. Ida-ne'e mak hanesan halo ema ladún be satisfás ho buat ida-ne'e. Agora maka ne'e, desizaun ne'e agora hein komandante distritu. Komandante distritu mak dehan hakarak dehan ita tuur para atu rezolve. Komandante distritu prontu para fó ulun para atu rezolve, ha'u-nia desizaun komandante ninian. Kazu refere akontese iha loron 5 fulan ne'e, bainhira autoridade husi RAEOA sira atu partisipa serimónia jantar hamutuk ho embaixadór Koreia iha Aeroportu Internasionál Rota do Sândalo Oekusi. Carlinhos dos Santos, Matias Eli, GMN.